Nummer 55, Bjarki Rúnar Sigurðsson. Nummer 99, Grétar Ari Guðjónsson. Nummer 3, Janus Daði Smárason. Nummer 4, Adam Haukur Pamrún. Nummer 6, Brynjólfur Snær Brynjólfsson. Nummer 7, Andri Björn Ómarsson. Nummer 9, Leon Hall Þorgeir Harðarsson. Nummer 11, Einar Ólafur Valdimarsson. Nummer 17, Kristinn Pétursson. Nummer 20, Darri Aronsson. Nummer 33, Egill Eiríksson. Nummer 73, Einar Pétur Pétursson. Nummer 14, Brynjólfur Björnsson. Nummer 24, Þröstur Þráinsson. Og þjálfarar Hauka eru Gunnar Magnússon og Einar Jónsson. Þá á gestaliðinu Afturelding, nummer 16, Davíð Svansson. Nummer 88, Sölvi Ólafsson. Nummer 5, Ágúst Birgisson. Nummer 7, Árni Bragi Eyjólfsson. Nummer 8, Bjarki Lárusson. Nummer 9, Brandur Gíslason Roth. Nummer 10, Böðvar Páll Ásgeirsson. Nummer 11, Gunnar Málkvist Þórsson. Nummer 15, Gestur Ólafur Ingvarsson. Nummer 19, Garðar Svansson. Nummer 20, Jóhann Jóhannsson. Nummer 22, Jóhann Gunnar Einarsson. Nummer 24, Guðni Kristinsson. Nummer 26, Birgir Benediktsson. Og þjálfari Afturelding er Einar Andri Einarsson og Daði Hafnarsson. Og dómari leiksins eru þeir Arnar Sigurjónsson og Svavar Ólafur Pétursson. Já, orðið góður verið velkomnir aftur að skjánum Sport TV með ykkur hér í Strandgötunni. Og hér er að fara fram lokaleikur dagsins og seinni undanúrslita leikur í kallaloki Afturelding Haukar. Og liðin í dag var það var við að lesa upp liðin. Það vantar helling. Helling í haukalið. Það vantar Goka í markinu, það vantar Elías Má, vantar Heimir Örn og það vantar hin og þessa. Ég er að gleyma einhverjum hérna. Það er meiðsli Matthías, puttabrotin, Heimi var í sprautu á öxlinni, Elías með eimsli í njám, hann var gamall kallinn, hann var skipt honum út og svo það vantar nú einhverja fleiri hérna, það vantar eru alla línumennina í að blessaða lið. Jón Þorbjörn náttúrulega með einhver meiðsli, glíma við einhver kálfameiðsli, þannig að hann er ekki með heldur. Þá sýnst að Brimir, leikmann nr. 14, verði línumaður dagsins. Afturelding, þeim vantar tvo, Pétur Júníus og svo vantar hann Pálma Pétursson sem að fer árlega til Ameríku að í Megrun, hann er alltaf, fer alltaf í Megrunastöði í Ameríku. Ekki alveg gengið upp síðustu ár hjá honum, en hann heldur áfram að reyna. Nei, hann er með alltaf með fjölskyldunni fyrir til Ameríku og þá hefst þessi leikur. Það er hefbundin byrjunlið hjá Afturöldingu. Það er auðvitað Gunnar Málkvist í hotninu, Böðvar Páll er í skyttunni, Karl Svansson á miðunni, Birgir í skyttunni og Árni Bragi í hægri hotni og hér fær hann boltan og skorar fyrsta mark leiksins, Árni Bragi Eyjólfsson, og Haukarnir keyra er upp og svo er það Þrándur á línunni. Haukarnir með Þrösti í hotninu, Reynar í skyttunni, Jason á Hér er Adam með skotið,
frikast í annu staði á miðinni Adam Humbugur í skittinu og Einar Pétur í vinstra hotinu Brimir svo á línunni og svo auðvitað Davíð Svansson í markinu hjá Afturöldingu og Gretar Ari hjá Haukunum og hér Brimir hafði dæmt lín á hann og Afturölding keyr upp Afturöldingsmenn pínu bitrir yfir yfir árangum í fyrra tökuðu eftir tví framlendan leik og vítakeppni fyrir Valsmönnum þannig að þeir vilja fæta fyrir það, vinna þetta Haukarnir stilla upp ekki sem sterkast lið, það eru sé tveir á bekknum sem eru á yngra ári þriðaflokki einn á eldra árinu og þar af einn af þeim Darri Aronsson, hér skot framhjá sonur landsliðsþjálfarann Gretar með frábæra sendingu á Einar Pétur skorar fyrsta mark Haukana frábæra sendingu á Gretari gríðalegt efni Böðvar með glæsilegt skot skittan Böðvar Páll setur þetta staðan 2-1 já, eins og ég að segja landsliðsþjálfarinn hérna að skoða guttan sinn sem yngra í þriða flokki og eða þið sjáu það þá átti ykkur því að hann fekk ekki stærðina frá því pappa sínum að nokkuð ljóst hann að vera hátt í 2 metrar Nei, Hannes Ja, vel gert, klarar þetta glæsilega Hannes staði og jafna leikinn Blöðvar að brotið á Garðari Þá koma afturöldin menn Böðvar upp og skorar Hæslega gert hjá Böðvari að stoppa hann í þessum haf Slöstur leysir inn hinn að fara gegnum þránt það gengur ekki upp þá að haukarnir Leonard Pétur, Jánus Adam, Leonar Jánus fer í aksjónið brotið á honum, Birkir stoppar hann Adam, Leonar glæsilega gert gullspjald hlýtur að vera það Birkir sem fær gullspjald Það komin hann fram hjá honum Brotið á honum Einar Pétur leysir Einn og einn á Gunnar Leonar næra að losa boltan En búið að brjóta 4-2 Leonar Hendur upp í Janus Með undirskot að við lesa þetta Janus nær boltan vattur Fyrsta skotið sem að Davíð ver Gretar komið með eitt líka Aftur sama kerfi þetta lesið Frábælega gert hjá Árna Braga Hann las þetta kerfi Og stal boltanum En Þetta var Jánus farið bara utanvert að fengi boltan þar að rátt opið Það virkir Böðvar Garðar Varið og Vaðublaup Leonar skorar Gretar með tvö skot varinn 3-3
dómara leiksins Arnar Sigurjónsson og Svavar Ólafur Pétursson. Alþjóðadómarar. Þá var það Birkir skref. Já, þetta var hárrétt. Það var Adam, fær flugbrautina, lætur ekki bjóða sér það, neglir svo í Birki og tekur þránt niður með holdbónum í leiðinni, sýndir mér og öllir sér ekki skildi líka. Já, Adam sá hérna má flugbraut en þeir voru fljótur að reagera varnamenn afturöldingar og náðu að stoppa þetta. Kast sem að Valsmenn, nei, sem haukarnir eiga. Það var að við leysa hérna inn á 4-2, Þröstur, Jánus. Það var þarna nýi læri, þetta var ekki gott. Og þetta voru kannski lagi í leiknum en í kvöld og á morgun það var þetta vont. Ég lofaði því. Aftur, Jánus, Adam, Lennar, Jánus með skotið og dundrónum í netið yfir hausina á þrann. Þetta var glæsinnmark. Jánus kom með tumör. 4-3. Haukum yfir. Áraði. Afturölding. Já, hann skerir vel hérna, ekki langt frá því að vinna hennar bolta. Ára, Garðar, það var upp og Gretar Vesta setur boltinn í hotnið og Árni skorar. Árni Bragi skorar sitt annað mark. Gretar, það er einn varinn fyrir þetta. Komið þrjá varða, Davíðsson svo með einn varinn. Fjögur fjögur, átta myndur, átta hálfmynda liðin af fyrirháleik. Eftir kemur sama kerfi, Þröstur leysir á móti. 4-2, alltaf með skoti í slöngina og Böðvar nær frákastinu. Og þá Böðvar upp og undir Gretar og skorar sitt þriðja mark í þessum leik. 5-4, afturendingu vil. Það leysir. Og Einar með glæsilega gert frábært mark. Hausar hana Davíðssons. Nú komið að afturöldingu að Einar skora komast aftur yfir. Einhvern veginn í 6-0. Og frábært svo glæsilega klára og gullspjald á Brimi á rétt. Þetta var Þrándur sem að skoraði þetta mark, fyrsta markið hans. Það kemur sama kerfi. Nei, jú, leysir á mótið á Þröstur, aðeins seinna. Adamu með mark, glæsilegt mark. Þetta var högg í leiðinni og þeir taka hraða miðju, Árni Böðvar. Og Garðar stoppaður. Þetta með sitt fyrsta mark í leiknum. Garðar upp, hætti við Birgir, fær flugbreytan og hamrar honum í netið. Hann efnilegur þessi. Þegar hann fær flugbreytana sína þá hann mjög öflugur eins og flesta skýtur. En hann þarf sína flugbreyt, þá
það saman við Böðvar. Það svo Hýði Gilsson í gamla dag, hann fyrir flugbraut. Nú það Brimir, Leonar, Adamir, skot, bæði mark, glæsilegt mark hjá Adam. Bamrúk, Adam Haukur, Bamrúk. 7-7, það stál í stál hérna. Fyrstu 11 mínútur af þessum leik. Böðvar, hann kemur boltanum á næstu því, sjáðu sendinguna hjá Janus. Janus fyrir, það hefði verið frábær sending hennu hefnaðast, en staðið þá var þetta skellilegt. Það var að Garðar með skot langt yfir Gretar, horfir hérna fram, hætti við, og hér kemur sending á Þröst. Og aukakast. Það var að mengja þess að Þröstur, og Þróttur komst upp með að stoppar hana og hann hafi verið aðeins og eftir. 5-1 hjá Afturlendingu. Mæta svo Adam en hann kemur í flugbrautina og losa þér hérna miðjuna. Adam fær svæðið til þess að vinna á og reyna að koma boltanum á. Einar gerir það, Einar skot og það varið og þessi bolti er Hauka. Vel gert hjá Leonard. Og stillaður upp aftur. Leonard utanvert, frábær fitta. Tekur Garðar alveg í bóluna þarna. Og Leonard Þorgeir Harðarson skorað sitt annað mark í leiknum. Kemur Haukum yfir 8-7. Afturlendingmenn stilla þessu upp. Böðvar upp. Janus var að hægja á þessu. Innlýsing frá Gunnari. Skot og Gretar verð þetta en búið að dæma aukakast. Það er að afturlending aftur Garðar. Fyrir inn á miðuna, kemur boltanum okkur á Birki og Birkir er rangstæður, eða ruðningur og á kera haukarnir, næ, drápu þetta Adam og Janus fær allt opið fyrir hann og skorar auðveldlega 9-7 og þá er Einar Andri Konofonó og tekur leikli eftir 14 mínútna leik. Haukarnir komnir yfir tveim mörgum, þetta hefur verið stál í stál nánast frá upphafi. Skipta á skóra liðin og núna fyrst eru tveggja marka forusta. Janus Daði Smárason með þrjú mörg, Adam Haukur með tvö, Leonard Þorgeir með tvö og Einar Pétur með tvö. Já, afturlendingur er Árni Bragi Eyjálsson með tvö mörg. Þrándur Gíslason með 1, Böðvar Páll Ásgeirsson með 3 og Birkir Beintinsson með 1 mark. Einar Andri fer yfir stöðuna. Það er haft að einbyttingu. Við erum með Jóhann Gunnar Einarsson á bekknum. Myndigunnar á öxlina honum sé. Það hafði aldrei verið 100% bara frá fæðingu. Bara segjum við þá, hann veit ekki hvernig það er að vera með 100% öxl. Hann er á bekknum, klár í slaginn. Og er það Guðni Kristinsson komin inn á miðuna. Og Ágúst Birgir á línuna. Guðni Egill komin hérna inn og Brynjólfur líka. Þeir eru núna komin inn í liðið.
Böðvar, Birkir, Böðvar, hendir konu upp, Birkir, kemur boltanum á línuna og mark. Og Adam fær gulspjald. Ágúst Birgisson skora sitt fyrsta mark. Það er árætt að skipta bolta. Mætti hann alveg bara þurrka boltan, það tekur ekki langa tíma. Nei, nei, það má ekki, hún skiptir bolta. Þá eru þeir komnir í 6-0 Afturölding. Og það er ekki í beysi að skjóti við þetta, þannig að múr. Og sjáðu þetta, þetta er Guðni, hann fær 2 mínútur eða gult. Já, já, hann var aftan í 11 tíman. Kominn aftur. Það var ekki áreinanlega þessi 6-0 vörn hjá Afturöldingu. Egill, Adam, Janus, sendir í hornið, frábær sending og Einar Pétur. Það er ekki skorað. Davíð Svansson gerir vel hann að loka þessu kyrfilega og Einar Pétur kom hann ekki framhjá. Markinu, markmannunni þessi, þetta skipti. Já. Það var að Egill, hann tekur Böðvar og heldur honum frá markinu. Vel gert. Það var að Birgir, Böðvar, það er skot leiði hana. Þetta er vel varðið hjá Grétari. Nú koma Vinnising, Binni, reynir að koma, kemur hann á Einar Pétur. Frábær sending en það er alltaf fljótur að dæma. Við átjónum annarsliði Karla að vinna sigur í gegn hérarsliðinu Sar 22-20. Teitur Örn Einarsson sjömörk. Hér er Janus, hann fer langt á kraftinu, erfitt að stoppa hann og hann skora fjórða mark sitt. Það er mikið barna hérna, Egill pantar þetta gula spjald. Sótti þetta gula spjald, vel og kyrfilega. 10-8, haukum við vil. Þá er Jóhann Jóhannsson komin hérna inn á. Og hér er skot, frábært skot hjá Árna Braga Eyjólfssyni. Það fór enginn út í hann og hann getur stokkið þessi drákur. Og skoraði glæsilegt mark Janus. Og hér er Jóhann. Keirir hérna Janus niður. Janus er ekkert mikið að kvarta. Þetta kemur hann á sveit. Það var að Adam. Egill Brimir. Janus með skot yfir. Yfir hausinn á Böðvarinn. Ég held að þá upp, dæmdu aukakast. Það er nú séð alveg sleppa svona. Aftur fer Janus, Adam upp í skrifinu og glæsilegger. Hann skorar sitt þriðja mark. Og þetta mark Hauka. Hann Rodney, Jóhann. Og Böðvar reynir að tróða mínu línuna, gerir það og það er mark. Það er Ágúst Birgisson sem að skora það, sitt annað mark. Vel gert hjá Böðvari hérna. Það er auðvitað að stoppa þá. Það er komin boltan inn á línunni. Höfðinu herri hérna er
nánast allt haukalið þessi þrýr hana og Egil Janus Adam Egil með erfið að senda ykkur þessi að Adam erfið að senda ykkur Egil hann ekki að búið til húsu Adam með skot og skrifinu, tekur boltan aftur og í stöngina, Binni fær dauðafæri og neglir framhjá þetta var skemmtileg sókn á haukunum en endaði illa inni Brynjólfur Snær fekk hann upplagt tækifæri en misti boltan Andal Harpings og vandalega horti í hendur á sér og kent hendin þetta þá var það afturöldin geta jafnanleik Árni tróðum línuna og fín vörð hjá Adam hann náða að stoppa þetta Árni ekki langt frá því Rágúsi ekki langt frá því að ná þessum og örugt víti Jóhann með skot beint í fangið á Grétari og Janus Egil Binni já, nú skorar hann hann að fá Harpings á hendurnar Brynjólfur Snær afturhalding staðan 12-10 haukum við vinn og Guðni Jóhann Birkir Jóhann og sjáiði Janus tíma setur þetta glæsilega það var að Guðni Birkir hann á ekki að fá flugbrutina en stíði vel út í hann og hér kerir hann að vörninni og dæmdur runningur á hann annar runningurinn í dag sem dæmdur á Birki Egill þarna eru tvær mínútur já já þetta púss, þetta síðasta púss það eru við reyna að loka fyrir það Jóhann Jóhannsson með tvær mínútur Janus, sendi ekki hóðnið að binna Egil, Janus Egil, Brynjólfur og skorar og hvað, gult spjald á bekkin þið vilja fá runing hana Bjarki Lárusson hana reynda fiska runing en hann tók hana utanum hann hann er að hann var ekki hægt að dæma runing á það Þrettan tíu og afturölding nýta sér markmanninn bara hér 6-6 og Davíð komin á bekkin sjá hvað hvort þið ná að nýta sér það eða hvort að haukarnir ná að skora í toppmarkið og hér klassavörn hjá haukunum vel hjálpað Adam stoppaðan hana og fekk svo hjálf frá Agli og Janusi kemur aftur kemur komaður út af Bjarki á að skipta hendi komin upp Guðni fyrir skotið eitthvað, Birki fyrir skotið og skorar, frábært mark Janus náði ekki að stoppa og Grétar náði ekki heldur að klukka þennan bolta einu fleiri Janus sendi ekki hóðni á Brynjólf Brynjólfur með glæsilegt slút og skorar sitt annar mark er hann komið með þrjú kannski
Já, komum við þú. Já, já, hann komið þrjú mörg. Að taka það á honum. Væsilega slútaði hjá honum. Byrjaði þetta ekki alveg nógu vel. Nældi boltan næst í einkast. Áðan, misti boltan, en svo má skora þrjú röð. Birkir, og þetta gerir Brynjólfur vel. Komin einn á auðan sjó hér. Hvað gerir hann? Hann skorar. Fjórðamark Brynjólfs í röð. Læsilega gert hjá honum. Ég ætla að reyna að stela hérna. Það er ekki 15-11. Haukum í vil. Jóhann Gunnar komin inn á. Garðar komin inn á í skiptuna. Bjarki í horninu. Og Ágúst á línunni. Jóhann sendir hann. Reynir að koma honum á Ágúst. En brotið á honum. Koma afturölding aftur erleikum að ná almennilega skoti á haukana haukana að spila fantavörn hér kemur skot og Gretar verð þetta sjá að frábær sending á Brynjólf og hann ekki að klára þetta Adam, nei Hannus með stórkostlega sendingu hann fram en ekki náðu haukana að auka fórskoti sitt að þessu sinni Leifnýlýsingi á Bjarka sending og glæsileg markvæsla Adam það var einhver sá ekki alveg hvað þetta var stúka náttúrulega það inn á bara hérna brjálæður Gretar aðeins kom með sjö bolta varða. Ágúst Birgisson fekk hann það. Flott færi á línunni en Gretar lokaði á hann. Og einhvernig er konur í sóknuna Adam. Þetta er varðið. Við erum varðið hjá Davíð Svansinni. 15-11 og Jóhann gerir þetta vel og hann er seppir hann að hafa ekki gult eða tvær á peysutók Jóhann hitta hann á skónum nánast og hann leysa þær inn Andi, Jóhann Davíð, nei, segi Garðar slæma sendingu Gretar horfir upp en Hvað er að koma skynsum leiðina, Adam fiskar hér aukakast. Átekur Gunnar Magnússon leikhlé. 15-11, haukum í vil. Haukarnir verið munöflur í hér í. Þetta er náða að slíta afturlendingu frá sér. Brynjólfur búin að eiga flotta innkomu komið fjögur mörg þannig að koma inn á Adam Haukur Bamrúk með þrjú og Jannus með fjögur líka afturöndingu þá er að Böðapáll með þrjú og Atni Bragi þrjú Böðapáll byrja enn leik vel og nú var hann að fá fín færi hann hefur ekki fengið þessi öðvöldu færi saman sem við Birki hann hefur ekki fengið þessar flugbrautir hann hefur verið stöðaðar og hann hefur að standa vörnina ótrúlega vel þrjármyndur eftir að fyrri áleik 15-11 haukum í vil
Davíð með Svansson með þrjá bolta varða hugað minntölu Árað Adam Janus hann lampar í gegnum vörnina og skorar fimmta mark sitt í leiknum Já, var vörnin í afturlíku eitt gata sitt í þarna Birkir Já, þetta gekk ekki upp þetta annað tempó í aðeim Sextan ellu Jóhann komin inn aftur í skiptuna Brimir og Adam að standa vel hann að vörðina í miðurblokkinni og Janus að vera gríðalega öflugur í bakvarinnum hérna reynaði að tróða honum aftur inn á línu tvær mínútur á Adam þetta, já ég verið að pússa já, ég ætla ekki að tjá mig um þetta ég sá þetta í gælumilna greinlega en það dæmt aukakast Haukarnir inn og fari og nú gefst afturhaldingu tækifæri til þess að komast inn í leikinn aftur Nýta þetta tækifæri betur og þeir reyna að koma boltanum inn á línu það gengur ekki upp Brynjólfur kominn fyrstu fram og hann skorar Það var ekki að spyrja því Fimmark hjá Brynjólfi Hér sending í hotnið Árni Á línusending og Grétar verð þetta glæsilega Ágúst Birgisson Náði ekki koma boltanum í netið þarna Grétar Ari lokaði þessu Þá takaðar Jannus úr umferð Eru einum fleiri Árönd Dettur þá Brimi og Egil Egil Útrúlega rungin sterkur Og Ég við vita hann Hættulega hjá honum Það var ekki tilbúin á hana Brimi Sjáði Egil Hann keyrir í gegn og fær víti Já, já, það er hárétt Ágúst Brotlegur hana, inn í teg sem að fer á vítalínuna Það gerir Janus gegni Davíð Hann skorar Sjötta mark Janus staða Báðar Birkir með Nei, Jóhann með lélega sendingu Janus skorar 19-11 Sjönda mark Janus er á kostum hér og skorar þetta mark réttur lok fyrri hálfleiks 19-11 segja og skrifa Það að fullmöngja því góða og hvað afturhalding gerir hér í seinni hálfleik markahæstu menn Janus Daði með 7 mörk og Brynjólfur með 5 já afturhaldingu er það leikmann um 7 Árni Bragi með 3 og Böða Páll með 3 annað og lítið annað er að gerast hjá afturhaldingu en við ætlum að taka okkur stutt hlé komum svo með seinni hálfleikinn vonbráðar farið ekki langt Óskum landsmönnum gleði og velfarnaðar yfir hátíðarnar og farsældar á nýju ári.
Bílabúð Benna og Neste. Fljúðu hálsin á þeim sem þú elskar. Styttu ferðalagið og lengdu faðmlagið. Taktu flugið. Flugfélag Íslands. Krónur. Þú getur meira með símann. Allt sem hún þarf að vita bíó getur þú haft í símanum. Náðu í nýja Sambíó-appið og þú getur kynntir hvað í bíó og keft miða. Í appinu úrval leikja. Auk þess getur þú snúið lukkuhjólinu einu sinni á dag og það hægt að vinna bíómiða og fjölda annara vinninga. Náðu í Sambíó-appið. Það marg borga sig. Jæja, hann gerist það. Jésús minn, það sem hún leggur ekki á því að trufla mig, sko. Oh! So today I'm meeting the father of my stepkids. Am I nervous? Holy... Did you see Dad's motorcycle? Right? Yeah. Really? She's a lot of bike, man. Why don't you go get her shirt on? Watch out, watch out! Looks like we got ourselves a good old-fashioned dad off. Down to Megan, this is for you! You picked the wrong leisure activity, buddy. Clear! There's a zombie! Daddy's home. Komin í bíó. Ljósveitan fer að mestu eða öllu leyti ljósleiðara og með henni á íslensk heimili háhraðatengingu sem ber alltaf 5 háskerpu myndlykla og önnur nettengd tæki fjölskyldunar. Yfir 80.000 heimili allt land eiga nú þegar kost á ljósveitunni og yfir 1000 bætast við í hverjum mánuði. Hvað með þitt? Fáðu þér ljósveituna hjá eftirtöldum aðilum. Míla. Nú færðu ljúffenga pönnupítsu á Dóminós. Sérlaga deig, stökkskorpa og tvöfall laga osti. Þú bara verður að prófa. Dóminós. Sem þú ert að gera? Ertu komin með pítsu? Ja, róa. Við vorum að byrja rándið. Það liggur á, ertu að fara heim með hann? Teams, give it everything you got! I'll show them the dark side. Thank you.
Jæja, orðgóður eru velkomnir að skjánum aftur Freyr Brynjarsson með ykkur hér á strandgötunni undanúrslit Karla Afturölding Haukar og það eru Haukar sem að hafa farið hamförum hér í fyrri hálfleik skora 90 mörk og Jánu Staði verið þar fremstur með jafningja með 7 mörk og Haukarnir hefja þennan leik einu færri á þangað til núna og þá kemur Adam inn á aftur Afturölding komnir í 5-1 með Böðvar fyrir framann aðeins að þetta sendingarnar bara pínu erfiðari Adam auðveldara, nei Jánus er auðveldara framhjá honum nær skoti, ekki gott skot og Davíð vel staðsettur Brimir ekki langt við eftirlega þessum og þetta varið Grétar Ari Guðjónsson hann með Birki alveg í vasanum þessi að Adam að reyna einhvern snúning það nú bara brandar eftir að vera sig hann á bara að skjóta markið þetta var ekki það var í highlights og hér skot og rétt fram hjá Jóhanni það ekki alveg að ganga upp og binni Finnjólfur og Einar Pétur reynir hann að koma sig gegn gengur ekki upp Já, Davíð varði hann aðan skoða það komið fjóra varða og Adam Einar Janus Adam Matur Egil Janus með skelfilega sendingu og Afturölding keyra hér upp Gestur komin hér í hotni Jóhann Birkir Gestur Ólafur Ingvarsson komin inn í hæra hotnið Birkir komin hérna fyrir utan Böðvar Jóhann Gunnar í hotninu og Ágúst á línunni Það var að Birkir leysir Gunnar inn en Grétar við þetta frá Böðvari Tíunda skoti hans hér í dag Janus með skot, það varið og Einar reynir hérna stöð að snúan en gengur ekki upp Davíð gerði vel hérna, varðið tói röð en þá 19-11 ekkert skorað hér í seinni hálfleik eftir 3 myndunum fjöldin alltaf náðumætt að horfa þannig leik Hvernig við getum við mæta líka á morgun, 7:30 hjá stelpunum og 8:30 hjá strákunum. Það eru Afturöldingsmenn í pínum vandræðum en hér kemur skotið. Það Grétar, hann lesi þetta. Og Birkir á ekki neinum möguleika hana. Haukar að reyna að auka bílið Nýmörk Janus og Dandur Runingur já, bara réttu dómur Böðar fær flugbraut og Grétar ver þetta mýlík markvæsla hjá drengnum hann fer hamförum hérna og afturöldingsmenn gera sér seka að klúra dauðafærum að skjóta vitlausu tempo á Grétar Það að Afturölding Jóhann kominn hérna á miðuna Birkir það hérna blokk frá Þrándi Jóhann Birkir Þrándur vill fá boltan hann á línunni Birkir
Jóhann með fína fyttu, næst skoti og það varið í stöngina en aukakast dæmt. Einar Andri kallar einu kerfi, Birkir kemur hérna á miðuna. Jóhann leysir inn hérna og Jóhann nafna hans á þránd og fáðu víti. Gunnar Malmqvist stuðboltinn sem fer á línuna. Það gerir hann Gretar. Nei, hann skorar hann Gunnar. Fagnar því eins og hann hefur aldrei skorað áður. Þetta var þetta fyrsta markið hans í þessum leik. Nítján 12. Fyrsta mark setna hálfleiksins eftir rúmar 6 mínútur. Og Adam með skot og vel varið en Brimin nær frákastinu og aftur veran og þessi bolti farin. Davíð með flotta tvær vörslur í röð hér. Og það reyna aftur þess menn að hraða svo, menn haukandinn er duglegar að keyra til baka og loka á hraðflöpin. Og stullar upp með þrjá örfenda inn á, að það gerist ekki allt í handboltaleik. Miðjumann er sem örfendur. Og Jóhann með skot og Íslanda, en Afturelding nær frákastinu. Jóhann Jóhannsson ekki fundið net mörsmanna. Taka þrjú skot og það var öll gegað. Og hendi komin upp Jóhann. Ótrúlega sending en það er dæmt þína. Rata reynir hennar sendingu. Gunnar gerir vel. Þetta var hárrétt ákvörðin hjá Davíð. Janus var alveg í bakkinu á gest Ólafi. Þá var það Afturölding geta minkamuninn. Birkir með skot en Gretar verð þetta og neglir hann svo fram á Brynjólf. Brynjólfur há með skemmtilega gert sirkusmark. Og Einar Pétur skorar. Já, Birkir átti skotið áðan. Gretar varði dundra honum fram á Brynjólf. Brynjólf fór inn á demantinum og sendi sirkusmark á Einar Pétur. Glæsilega gert hjá þeim og staðan hún 20-12. Tvö mörk á 8 mínútum hér. Jóhann með skotið, Gretar Verda, þrándur og tvær mínútur á Adam. Þannig annars skytið sem hann fær tvær mínútur. Gretar fær aftur á móti. Tvö farið skot, það er okkur ljóst. Það er komið 15 varða. Gunnar fer á punktinn, skorað á hann. Og gerir það ekki nú. Framjá fótboltinn eða yfir. Það var aukarnir. Gretar búin að vera frábær í þessum leik. Brimir komin hérna fyrir utan. Það er hans staða, hann er nú eiginlega ekki línumaður en vantar alla línumennina í haukalið. Já, einhvern tímann eða þetta verið tvær mínútur, en það var heppinn hann það. Ægill, Brimir, Jasso, Janus segi ég, í skelfileg sending. Og afturvæðing, kera upp, Birkir,
Jóhann. Birkir Böðvar. Glæsileg sending á Þránd og Þrándur klúrar þessu. En þeir ná frákastinu. Það lítið gert hérna í seinni hálfleik. Fyrstu tíu mínútur við ná að skora eitt mark. Og sóknarleikurinn. Það meira vörninn og markvarsla kikkar inn í að báðum liðum. Og hér kemur loksins markja Birki. Það búin að í dvala þó nokkuð tíma. Og einkamunin í sjö mörg. Þeir eru einu fleiri. Adam fekk tvær mínútur. Þeir verða að nýta sér það betur. Þeir verða að sér að komast inn í leikinn aftur. Það ekki ólíklegt að þeir náu því nóg eftir þessu leik. Það var Davíð fyrir að verja. Já, eða Jánus. Stingur sér hann að milli náðu skotamarkið en dæmt aukakast. Hér er leikmaður í þriðaflokki, Kristín Pétursson, mættur á svæði. Nú 17, yngra ári í þriðaflokki. Hún eiga á einhverja þrjá leiki. Þessi bolti, slæmsending, Gunnar. Já, ekki viltu fá skref þarna, nei, ekki dæmt. Þetta hafði ekki verið skref. Og Frosti Tráins komur hérna inn á í vörnina. Það var að Jóhann nafna hans og hér skorar Birkir aftur. Vel gert hjá Birki. Einar Pétur, Kristín og Jánus. Jánus aftur. Ára Kristín, Jánus. Sætturinn í hóðna að binna en binninn er ekki grípuboltan. Og afturölding keir upp og náminga munn í sex mark. Mjöngvæðir múst bara eitt mark í setnaleik. Og hér skorar hann aftur, þriðja mark í röð. Birkir Benediktsson og leipir lífi í þetta. Haukarnir alveg heitum hornir og ég þakka Gretari fyrir að vera ekki búin að missa fórskotið alveg frá sér. Gretar búin að vera ótrúlega flottur í þessum leik og mjög öflugur hérna setna líka. Jóhannes er með sjömörk, Adam með fimm, Brynjólfur með, Adam með þrjú segi, Brynjólfur með fimm. Og Leonard með tvö og Einar Pétur þrjú. Og afturendingu, þá er það Ágúst Birgisson með þrjú mörk, okkar mínum kokkabókum, Árni Bragi með þrjú. Og Þrándur 1, Böðvar 3, Gunnar 1 og Birkir með 5 mörk. Já, það er fyrirlega, þannig hvort er ég með þetta vitlaust eða taflan. Ég er með 16 mörk skráð, það getur verið vitlaust að Ágúst hafi ekki skorað. Því sé ég bara með 2 mörk. Við erum treysta rindabálunum fyrir þessu. Nú var það Adam, Einar Pétur leysir inn, Adam sækir að markið, Jánus. Adam aftur upp í skotið og þetta er glæsileg markvarsla á Einar Pétur með frákastinu. En dæmt lína á hann, Davíð Svansson gerir vel hann að varði þetta skot frá Adam og Einar var svo dæmtur brotlegur að dæmt lína á hann. Afturölding koma öflugir til leiks hér í seinni hálfleik.
sóknarleikurinn hjá Haukunum alveg hruninn. Þá skora eitt mark í seinni hálfleik á 13 mínútum. Það ekki vanlegt hér á árangurs, þetta alveg sagt ekki það. Það vissi það ekki fyrir, hér Birkir. Adam tæpur þarna íta frá sér aðeins. Hann má ekki fá aðra tvær, þá var hann bara búinn í dag. Það var að Jóhann Birkir, Jóhann nafna hans í skotið og hann skorar! 16-20 Jóhann loksins skorar Jóhann Jóhannsson og munurinn orðið fjögur mörg þar átta mörg er rétt á hann eins og sé nú eftir að þessu og ef að haukarnir fara ekki að skora þá skora afturölding pottet þeir eru komnir í gírin og haukarnir þurfa eru öflugir sóknarlega líka hafa ekki verið þarna í seinni hálfleik Janus Adam Egill upp og núna skora haukarnir Egill Eiríksson með sitt fyrsta mark 21. fyrsta mark hauka Janus fær hér smá breik varnarlega að lá mikið á honum sóknarlega í fyrirháleik skoraði 7 mörk og var nánast óstöðvandi núna hafa er var þetta sjáu þess að Markuslu hann stendur bara og lesi þetta hann grétar 16 var það Þróngur allt annað nánaður vildi fá að meina að það hefði brotið á sér hann að náði boltanum síndist þröstun á að slá boltanum höndunum á honum Það er Janus utanvert brotið á honum Gestur gerði vel hann að stegi inn í hann Egill með skotið Davíð verð þetta komið 10 varða og Jóhann Gestur og Birkir með skotið en þetta vel greita Birkir náði hann að þremur í röð á hann á greitaðinn og sá greita við honum til markamunur 16 mínútur leinar af seinni hálfleik koma haukarnir Janus í skotið, það er varið Gunnar tekur frákastið og Þrándur það er varið, Grétar enn og aftur hann er svo sannlega betur lengir hann í marginu búin að gjösa hann að loka á þetta 17 varða og Runingur eitthvað. Nei, Brynjólfur lítið sér þetta Brynjólfur skorar sitt sjötta mark Sjáði Einar Pétur, hann gerir hérna steliboltan eða hvað, nei Það er ekki að halda honum og hann er að redda sér Ekki langt frá því Einar Pétur hann að mæla sér í boltan Stratt 22-16 6 markamunur Haukarnir aðeins að græja sig sóknarlega þröstur þarna haldandi vel í peysuna hér glæsilegt mark hjá Jóhanni Jóhann Jóhannsson með annað mark sitt þröstur þarf að passa sig hendur þarna í peysunar 22-17 spurning hvort að áttamarka fórskotið í fyrirháleik sé nóg sjá hvað það verður kemur kerfi Egill
Það er að yfirfittan hann að næra senda á Brimir, Brimir, nei, næra ekki að skora, fyrir slána. Ára Birgir að koma þránd, þetta víti. Já, það var rétt. Brimir óöpinn hann að hann bauð að fara á línunni í gólfið og í slána. Afturunding menn keir upp og fá vítakast, Janus. Brotlegur, það Árni Bragi Eyjálsson sem fer á vítalínu núna og hann skorar fjórðamar kansi leiknum 400% nýtingu drengurinn þetta eitt frumuskot fyrir utan stökk fyrir utan og frumónu í markið eitt víti og tvö úr hóndinu og þröstur komin í skittuna Janus Adam, Einar, Janus áttur og byrja stimplum vandala hér hjá Janusi hann reyna kún og Brimi hann fækk hann að högg á augað hann Janus fækk putt hann í augað vandala Já, hefst leikur aftur 22-18, fjaramarkamunur. 90 mínútur búnar, 10 mínútur eftir. Já, 11. Og Brynjólfur. Hendin upp í þröstur. Missi boltan. Og Brynjólfur fyrir inn að döða færi hérna, nei, úr á demantinu segi ég. Ekki döða færi við þetta. Frá því að var döðafari og hér kemur Böðvar og hann skorar Já, afturölding hér ætla ekki að leggjast flatir það nokkuð ljóst þá stoppar dómari leikinn klukkan var stopp í einhver tíma það var þetta tíma líða eitthvað 27 það bara bara láta tíma líða það ansi margar sekundir sem að vandað upp á ég tók ekki eftir þessu það bara og leikurinn búinn þetta Já, þið segir nokkuð. Já, já, það 1959. Þetta var og slatti að tíma sem vantaði upp á hana. Þau hvernig að missa þetta frá sér hérna áttamarka forskot í hálfleik og Adam er skotið og þetta veri Davíð þetta var glæsilega var í hálfum hann komið 12 varða haukarnir hafa ég kemur glæsilegt skot þeir stíga ekki út í hann og Birgir nýtir sér það mingamunin í tvö mörg 22-20 meðbyrinn með afturöldingu núna og haukarnir að missa þetta frá sér, búin að skora þrjú mörk í seinni hálfleik. Það skelfilegt. Spurning hvað þeir gera núna hérna. Janus með sendinguna og Einar Pétur varið. Og keyrar upp hér, eru einu fleiri Birgir og beint í hendurnar á Einar Pétri. Og þeir keyra hér Janus. Ekki dæmt. Þetta bara varið. Já, já.
er verður einhverra loka mínútur hér. Afturölding getur minga muninn í eitt mark. Haukarnir gera sér seka allt og mörg mistök. Böðvar, Birkir, Jánus hefur alveg eftir horfið inn og ég skora Böðvar og minga muninn í eitt mark. Viðlíkur leikur. Enn eitt markið á Böðvari. Hann komið fimm mörg. Þá tekur Gunnar leikli. Já, það ekkert annað sjö marka sveifla hér. Stöðunni 19-11 í 22-21. 10-3 kafli. Afturendingu vil. Já, haukarnir verða hætt að horfa á hvað staðan nú bara orðið leikur aftur. Eru einmark yfir og þið verða það ekki mikið lengur ef að þið ætla að spila svona. Afturölding gríðalega sterkir hér inn í seinni hálfleikinn. Skorað tímar á 20 mínútum. 11 á 30 án. Já, 22, 8 mínútur eftir. Jæja. Hvaða lið fer í úrslitaleikinn gegn Val? Verður það Afturölding eða verður það Haukar? Meðbyrinn allur með Afturöldingu núna þessa stundina. Eru reyndar undir ennþá en það geti breyst. Það var Adam. Janus, ætlar hann taka þetta í sínar hendur, Adam, það var dauðafrýr hérna, Adam, reynar trónumandinn á línuna, gengur ekki upp og Afturölding vinnur bolta, frábær varnarvinna hjá Afturöldingu. Og haukarnir enn og aftur að tróðan í línuna, þetta er lélugur sóknarleikur, það er bara hannig. Þetta að tvínuna við það. Og koma Afturölding aftur. Að Afturölding sé ekki bara yfir er einu manni að þakka. Það er Grétar Ari Guðjónsson sem að hefur haldið Afturöldingu frá því hinga til. Við skulum sjá til hvað Afturölding gerir núna náður að jafna hennar leik. Jóhann er ekki að koma boltanum fram hjá Grétari. Það er fríkast. Böðvar, Jóhann leitar að Böðvar í Böðvar upp en Grétar lesa þetta og Adam gerir vel hana og hann næst í búin að tapa þessu hann Jason Jánus segi ég Jason og þessi sending slime og næst í skot á markið hann að Jánus segi og að Böðvar Jóhann og Adam verður að passa ég held að Þetta var alltaf með að Jánus eru að íta í bakið á munnum hann að hann verið að rekka menn út af fyrir það. 19 skot varinn, hann Grétar. Ótrúlegt ef að lið tappar með svona markvörslu. Harald Birkir. Jóhann Böðvar sendir hann á línuna og víti og Afturölding getur jafnað hennar leik. Ný átta mörgum undir og þá tók þá 24 mínútur að jafnað hennar leik. Þessi ef hann skórar og það er Árni Bragi Eyjólfsson sem hefur verið óvinn örgur í dag og hann er enda á Örgjumálað, jafnaleiki 22-22 og þetta er orðin svakaleg barata hér. 5 mínútur eftir af þessum leik. Haukarnir má skora 3 mörg og það er því sagði til næsta bæjar ef að
Það er þið raunin Adam Fór í gegn Og hann skorar og tvær mínútur Ájá Adam Haukur Bamrúk skorar Sitt fymta mark Það er vantað allt Allt í þá hérna Adam og Janus í seinna hálfleikinn Janus skoraði öll sín sjö mörk í fyrra hálfleik Haukarnir komnir yfir Og eru einu fleiri Við sjá hvað Afturelding gerir úr þessu hér Engin í markinu Það eru sex útileikmenn notaðir núna Það má ekki klikka hér hjá Afturöldingu Þeir verða að nýta sér þetta Jóhann Jóhann tekur skotið Það aukakast Haukarnir skilja ekkert í þessu Adam beygði sig hana niður og Jóhann lenti á honum Það að Birkir Jóhann aftur og Adam nei Egil það mest við búin að vinna hennar bolta og Birkir með skot í slanna og Afturelding vinna boltan aftur Við fá annað tækifæri hér og Böðvar og Grétar verð þetta glæsilega 20. skotið sem hann verið í þessum leik Ótrúlegur leikmaður Það sannarlega ekki Það vandar ekki framtíðina í markið á haukunum Hér með koka í markinu Gíturís og Gunnars En svo þetta Greta líka Þetta glæsilega varið Einar Pétur Við varum frá sér hana Egin Reina að tróa sig gegn Davíð Svansson kom með 15 varða Hann svo sannlega búin að koma Pressir í setni hálfleikinn Egin Aðeins boltið aðeins fyrir aftan hann Jason Janus, af hverju ég ætla að segja Jason Ég langar að stýra hann Jason Næja, Janus Janus Skelfileg sendin að þessi frábær flörn Skelfileg skot, Árni Í gegn, ekki dæmt Jú, hann þarf aukakast Já Ég vilja fá tvær mínútur hér Öll stúkan Afturlík meginn Frábær vörn í Afturlíku En ótíma bara skot hann hjá Janussi Og það beint í hendunar á Árna Sem að kerði upp En hann var stöðaður Og dæmt aukakast Bara hálfvettir Ríðaleg spenna hérna Jóhann Birkir Jón Gunnar Birkir Búin á nálagt Eða hvað Og reynir að tróða hann inn á Ágúst Ágúst náða honum en Þetta er aukakast Birkir búin að eiga frábæra leik Sjö mörk Sex mörk Hér kemur Árni Og hann verður þetta að Grétar Frábær markvarsla hjá honum Þetta var fínt skot hjá Árna Og Ekkert í fyrstu að láta vaða hjá honum Árna Hann búin að vera Þegar flottan leik 100% nýtingu en Grétar þurfti að hafa sig allan við til að verja þetta 21 varinn Og Adam Janus Reynir að tróa sér í gegn Gerið það en dæmt Fríkast Einu og hálf mínútu eftir Fer þessi leikur í framleikingu Eins og í fyrra Það sem Afturelding Hún í framleikingu Hér Adam, hann klárar þetta skot Með glæsifrag Og Eikum minni í tvö mörg Einu og hálf, einu mínúta Og 15 sekundur eftir Jóhann Birkir, hefur verið að passa sig, þetta er tvær mínútur, já, þetta er hárrétt Þetta er, maður sá þetta gerast hjá haukavörðinni Þeir voru full æstir og fá tvær mínútur á sig Nú lag fyrir afturöldingu Hann var núna eina mínútu og sjö sekundur til þess að skora tvö mörg Og jafnaðanleik Það gera þér hérna
Birkir og Grétar Verita og lína dæmt Grétar Ari Guðjónsson þvílíkur leikur hjá honum svona verja 22 bolta í þessum leik og frábær vörn hjá Gunnari Málkvist hann kominn í gegn hann hlýtur að skora hann gerir það Vinkamunin eitt mark, 30 sekundur eftir, 30 sekundur núna sléttar. Hvað gera haukarnir, einu færri, Brynjólfur lendir í vandræðum, Einar Pétur, föstur. Einar Pétur allar leið, hann rennur og missir boltan, Gunnar Markus er dauðafrýr. Þeir taka leikli 15 sekundur eftir, þeir taka leikli og haukarnir... geta stillt upp í vörn Þetta var gæti orðið dýrt þarna Gunnar var kominn í gegn hugsanlega fengið víti en Einar Andri tók leikli og vonum að hans vegna að það sé eitthvað sem þeir geta notað Framlíking á næsta leiti Það er góða líkur á því Takkni menn ekki ánægð með það Hefur skur sjá hvað afturöldi gerir Jóhann Gunnar á potti þetta að stýra þessu færi boltan og annarkvæmt að skjóta eða koma honum í leik Grétar Ari Guðjónsson 22 varða nær hann að klára þetta með síðustu vörslu leiksins ná afturölding aða jafnar leik 15 sekundur eftir fólki staðið upp í stúkunni það ekkert öðru sig og sjá hvað gerist Jóhann á miðunni Birkir Jóhann Gunnar Birkir við fara núna í árás Birkir hvað gerir Birkir hann fyrir upp í koti nei Egill Brítur af sér skot og leikurinn búinn en það aukakastið eftir það má ekki skipta og það eru nokkur tittir inn á hjá haukonum Birki getur alveg skotið yfir nokkra hana hvað gerir Birkir Benediktsson verður hann hetja afturöldingar og jafna þennan leik það verður það Grétar Ari Guðjónsson sem að klára leiki með vöslum síðasta skotið fólk þorir ekki að horfa henni stúkunni Einar Pétur er líklegur hana Þetta er yfir og haukarnir vinna skora 5 mörk í setni áleik en það dugar til þess að vinna þarna leik Ótrúlega leikur og þvílík skemmtun. Við ætlum að fara í viðtöl en við minnum á úrslutuleikina. Kalla boltinn hálf níu, kvennaboltinn fyrir hálf sjö. En við ætlum að skella okkur í viðtöl, fara ekki langt.